boyar sipkha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Raja kami o kakha. Rangchak richak bagwi rimano, o hano bagwi maya. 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 Logira wngwi kawi phainaino nokphang swnamwi manya. Logira wngwi kawi phainaino nokphang swnamwi maya. Phaidi takhuk song phaide, kwrwngsa wnglainani. Phaidi bukhuk song phaidi, mothasa wnglainani. Phaidi takhuk song phaidi, thansa chwng wnglainani. Phaidi bukhuk song phaidi, kwrwngsa tonglainani. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsoknani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsoknani. Raja kami o kakha. Jorale tongsani khasiya hwnkhe onare mangwla. Jora tongsani yakni se yakhe mangwlak sini hano. Thwibo oro ono, thangbo oro ono, thwiya sak sanai sini manthaino. Sani thwi rwwi kothoma swina chini o hani bagwi. Sani thwi kochogwi kothoma swina chini o hani bagwi. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsoknani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsoknani. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsoknani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsoknani. Raja kami o kakha. Hi media friends, chini daily ni activities no cover up khai tongmani bagwi tini chwng oro Jonmojoy Nagar tei kaisa khe East Jonmojoy Nagar, o duita VC ni joto jaga door to door khlailai tongo, joto para o hablai tongo. Hwnkhe maximum tini chwng borok bai malaikha, kaham no chini response manwi tongo, tabuk swk jora twi chwng khub hopeful, mane very much hopeful, not only hopeful, very much hopeful. Chwng kwplai wngnai, tamni bagwi hwnkhe chini naharmani sompurno babe Tiprasa dophani bagwi, Tiprasa rok bebakno sio. Borokni vote chwngno mangno rwnai. Hambai. Ang thaichungo no saka, lukurok tabuk jotesto alert wngjak, socheton wngjak. Chwng saimano, chwng Tipra Motha Party, Tiprasani ostitw rokha, nini identity, nini political rights, land rights, nini direct fund, overall chini statehood ni bagwi chwng andolon khlai tongo. Another party rokno nai naidi, borokni political agenda o Tiprasani hamkrai ni bagwi mungsa phano kwrwi. Ontoto pokhe Kokborok Roman script, chwng jeta 1968 ni simi movement khlai phaimani, tabuk 2026 o thangwi porjonto tabuk solution khlai rwjakya. Not only that, chwng thanai December mas ni 13 tarikh o nukha, rajyoni mananiya mukhyamantri prokasho jonosamabesh o saka je Kokborok ke Roman script dewa hobe na. Mane chwng chini kwbangma manthai sokthai badwgwi, badwgradi, i Kokborokno Roman script rwnani obo porjonto bo bwkhani thwi hai nangjagwi tongo hwnkhe, tangwi borok rok bono vote rwnai. O sense no chwng saimano, taklai haino hai 20 theke 25 ta seat naharwi Tipra Motha sorkar khanani thangwi tongo TTAADC. Karon borok jotono sio, borok chini bagwi kaisa kok to sayano, bongni political agenda o mungsa chini hamkraini bagwi kwrwi. Sudu kaisa tongo tamo, sabka saath, sabka bikas, sabka prayas, sabka biswas. Kintu sabka saath, sabka bikas boro chwng activate wngma nukha ba? Kunu jaga kwrwi. Nwng gram onchol thang naidi. Nothing is there actually. Nothing is there. Na twini bebostha kaham tong, na nini hospital kaham tong, na lama kaham tong, na school kaham tong, tam tong. Whereas kwbangma school chini tabuk bondo wngwi thangkha hai se. Develop ni kok to bahut hachal ni kok. Aboni bagwi Tipra Motha only, Bubagra himself chini Tiprasani bagwi fight khlai tongo. Chwng joto as a Bubagra ni warriors hisabe chwng samung khlai tongo. Kajei Tiprasarok chwngno no choose khainai 100%. Media rokno chini Bubagrano belai hambai yapharo. Tamni bagwi himale chini 17 Jonmojoy Nagar Takarjala jilao chini baino chwng candidate mama bagwi chwng chini Bubagrano hambai belai yapharo. Actually, norok to sudu o Dupsorani gotona ya. Ang norokno sawano, chini Takarjala, Jompuijala, Gholagati, romwi series of prai der mas moto. Protek din bom phateo, protek din selai khorang khanao, mane borok khoroksa belai nangjakha. Tabuk o Jompuijala, Takarjala belai peace tongmani. O Khumulwng belai peace tongmani ek somoyo. Tabuk daily Diwali hai wngo. Tamni bagwi bom phateo, selai khorang khanao, obo continuously series of one and half month choli tongo. Mo kaisa ekdom sana thangkhe sorojontro, jemon policy choli tongo je o jaga amchaio, o chini amchaio kaisa violence kaisa create khaiwi borok naio je o jagao Tipra Mothani gati saimano, oro violence khaiwi kuna kunu ekta kisu khainani ekta process choli tongo. Haiphano chwng omo hai je gotona belai ninda khaio, chwng mo chajakya, chini Bubagra direct sain tongo je chwng kha chini thansa chwng. Thansa o chwng kebo bai kebo buani chini kuno intention kwrwi. Tabuk BJP ni bachanai bo chini borok no, takhuk Moji. Chwng bono hamjago. Phaidung khaiphidi, campaign khainani jotoni right tongo. Karon chwng vote sanani jotoni odhikar tongo. Kintu chwng adini nukha chini bai Gita jephuru bini amchaio jephuru campaign khaina thango, jephuru door to door thango, aphuru emon khnakha, mane abo samaya kok hai se. Candidate bo nije se bachaui golai bai kok phu. Omo hairok tei nojir bihin. Omo tinani kok ya. Ar a jagao duita round fire wngkha. Jeta bullet fire wngkha. Oro chwng tini prosason ma sao chwng. Age bo sai tongo. Oroni SDPO, SP, even ang SDG bono kok sao. Karon chini oroni protek din ekta violence wngwi tongmani bai kok sao. Chwng ma sakha. Omtwi khe jodi wng tong khe protek din bom phate ko miya bo hain thusa bario kaisa bom phate kha. Khumtai kaisa bom phate kha. Takarjala ni Samol, chini Samol ni nogo kaisa bom phate kha. Mane series of ekta mane tamni bono ekta violence ni kaisa chesta choli tongo. Bordhoman Thakur phate kha miya horo. Omo ekta tamni sa ang thang sakam kaisa chokranto kaisa omo conspiracy choli tongo. Chwng obono ma mwthaknai. Karon chwng naio obo zero violence takni election wngthu. Karon Tiprasa rok chwng jokhon thansa naio, Tiprasa Tiprasa buini chokranto bai, buini kok bai, ta bulai thung, ta thwilai thung, thwi ta yor thung obo chwng naio. Amoni sajora kunu violence wngya, haiya khe norok saimano, Tipra Motha o Gulagati o chini Jonmojoy Takarjala, Takarjala Jompuijala hai jagao chwng bai fight khainani moto, kunu party ni tabuk twi, kunu borok aswk man power kwrwi kho, chini no oro man power, 90% man power Tipra Mothani no, haiphano chwng naio, violence, zero violence chwng takhuk election. Omo no chwng. FIR to wngkha, ar taksa aro nukha chwng, ang my personal bang abo inquiry khai naikha, je chini bukhuk khoroknwi, je kamchwlwi sijaknai je nukmani. Abo kwbangma jaga social media o viral wngkha. Actually same ghotona a jagani borokno saka jeta, omo sompurno mitha. Karon ang nukha aro khoroksa khe yang phasing chirjak, khoroksa khe yang tei kaisa chirjak. Mane aswk khe planning khai borok chirna kha jeta obo sompurno ekta Tipra Mothani dus bereng bai borok khaio. Ar chwng oro nukha FIR to khaijakha, tabuk tei kunu romjakmani kwrwi kho. Amo tei saka SDPO kok sajak, oro chesta khai tongo. Hwnkhe aro je bullet fire wngma rok, obo sompurno ekta law and order ni kaisa belai belai kheno bo tamni bono violence tei plus law and order belai hamya hai kwlai tongo. Ang amo bai maso bar bar chini o chwng peace tongna bagwi chwng protekta nagorik chini responsibility chwng o jaga o jotono milwi chwng ma tongnai.